Nah boy, untuk feel TH dari si Flame Ice Strawberry Cheesecake ini menurutku nggak terlalu strong ya boy. Feelnya lebih ke arah smooth sih. Ditambah ada feel dinginnya. Jadi ya menurutku untuk TH nya nggak terlalu strong banget sih. Cuman kombinasi flavornya itu enak banget karena ada tambahan feel dinginnya ini boy. Jadi nggak bikin bosen dan aneh lah kesannya. Gokil sih si Flame Ice Strawberry Cheesecake ini boy. Menurutku dari segi TH dan flavornya sih cukup aman banget ya. Buat pemula pun masih cukup aman sih boy, si Flame Ice Strawberry Cheesecake ini boy.